Lettre. La Champagne est fort là d'où je suis, mais qu'importe. J'ai de l'air, un peu d'herbe, une vigne à ma porte. D'ailleurs, je ne suis pas ici pour bien longtemps. N'ayant pas mes petits près de moi, je prétends avoir droit à la fuite et j'y songe à toute heure. Tous les jours, je veux partir et je demeure. L'homme est ainsi. Parfois, tout s'efface à mes yeux. Je suis en mauvaise humeur du nuage ennuyeux. Il pleut, triste pays, moins de blé que d'ivraie. Bientôt j'irai chercher la solitude vraie, où sont les fiers écueils, sombres, jamais vaincus, la mer. En attendant comme Horace Fuscus, je t'envoie, ami cher, les paroles civiles que doit l'hôte des champs à l'habitant des villes. Tu songes au milieu des tumultes hagards, et je salue avec toutes sortes de gares, moi qui vois les fourmis, toi qui vois les pygmées. Parce que vous avez la forge au renommé, au vacarme, au fait tapagerie soudain, ne croyez pas qu'à Brie-sur-Marne, au citadin, on soit des paysans au point d'être des brutes. Non, on danse, on se cherche au bois, on fait des chutes, on s'aime, on est toujours Estelle et Némorin. Simone et gros Thomas sautent au tambourin. Et les grands vieux parents grondent quand le dimanche, les filles vont tirer les garçons par la manche. Le presbytère est là qui garde le troupeau. Parfois j'entre à l'église et j'ôte mon chapeau, quand monsieur le curé foudroie, en pleine chair, l'idylle d'un bouvier avec une vachère. Mais je suis indulgent plus que lui le ciel bleu. Diable, et le doux printemps tout cela trouble un peu. Les petits oiseaux, quel détestable exemple. Le jeune mois de mai, c'est toujours le vieux temple, où doucement, raillés par les merles siffleurs, les gens qui s'aiment vont s'adorer dans les fleurs. Jadis, c'était Phyllis, aujourd'hui c'est Javotte, mais c'est toujours la femme au mois de mai dévote. Moi, je suis spectateur, et je pardonne, ayant l'âme très débonnaire et l'air très effrayant, car j'inquiète fort le village. On me nomme le sorcier. On m'évite. Ils disent, c'est un homme qu'on entend parler haut dans sa chambre, le soir. Or, on ne parle seul qu'avec quelqu'un de noir. C'est pourquoi je fais peur. La maison que j'habite, grotte dont j'ai fait choix pour être cénobite, c'est l'auberge. On y boit dans la salle d'en bas. Les filles du pays viennent, ôtent leurs bas, et salissent leurs pieds dans la mare voisine. La soupe aux choux, c'est là toute notre cuisine. Un lit et 4 murs, c'est là tout mon logis. Je vis, les champs le soir sont largement rougis. L'espace est, le matin, confusément sonore. L'angélus se répand dans le ciel dès l'aurore, et j'ai le bercement des cloches en dormant. Poésie, un roulier avec un jurement. Des poules becquetons et vieux murs en décombre. De lointains aboiements dialoguant dans l'ombre. Parfois un vol d'oiseaux sauvages et migrants. C'est petit, car c'est laid. Et le beau sol est grand. Cette campagne où l'aube à regret semble naître m'offre à perte de vue au loin, sous ma fenêtre. Rien. La route, un seul arbre, usé morne, inclément. Quelques arbres sont là. J'écoute vaguement des conversations du vent avec les branches. La plaine brune alterne avec les plaines blanches. Pas un coteau, des prés maigres, peu de gazon. Et j'ai pour tout plaisir de voir à l'horizon un groupe de toits bas d'où sort une fumée. Le paysage est en plat comme Mérimée.